Oh. Wipe, wipe, wipe it down. Wipe, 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 wipe it down. Wipe. Oh Mann, oh Mann. Du glaubst nicht, wie verfressen der ist. Hey, das hab ich gehört. Und dann macht er auch noch die ganze Zeit diese Tok-Tok-Tänze. Ich bin berühmter Influencer. Sag ihm, wenn er auf Instagram 25.000 Abonnenten schafft, dann bringen wir ihm McDonald's. Okay, guter Deal. Hast du gehört? 25.000? Okay, ich aktualisiere die ganze Zeit. Was kann man uns denn für Auto noch gönnen? Ja. Und dann macht er. Die Top 5 Sternzeichen. Wenn dein Sternzeichen. So, Leute, wenn ich jetzt reintreffe, krieg ich den blauen Haken vor Jule und Daniel. War klar. Das Video kommt auf For You. Ich bin adoptiert. Anne, ich werde dieses Schuljahr schaffen, meine Okay, was kann man uns denn für Car holen? Ich geh mal zum Händler. Schaut uns grad jemand zu, wart mal. Ja, einer schaut uns zu, wer ist denn das? Peter, bist es wieder du? Peter. Was kann man uns denn noch für Car holen? Vielleicht den Anfangswagen in M3 Evolution. Ja. Den hab ich aber nimmer, weil's bei mir da gebuggt hat. Magst du den upgraden? Ja, dann, ah, warte, das ist geschrieben. Der Stähli. Ja, ich bin's, der Pöder. Der Stähli. Kann man uns denn für Car holen? Aston Martin. Kann man uns denn? Ja, den hab ich ja schon. Ich glaub, ich kauf mir en Käfer nochmal. Einfach. Ich hab den nimmer. Weil's bei mir gelöscht hat. Ich kauf mir jetzt en Käfer. Nee, nee, nee. Oh, der Käfer. 100, 110, 120, 130. Okay, ja. Warte, ich nemm en annern Wagen. Ich nemm, ich fahr mit. Okay, dann sort ich mal ein, ich sort mal ein. Na. Ich hab gar keine OP-Autos mehr. Null. Ja, das is aa net so OP. Mann, ich brauch aa en Evo. Ja, is halt so. Is brutal. Is, glaub ich, das zwoatbeste Auto, weil ich glaub, das is das zwoatbeste Auto, ja. So eins von die. Ja, sicher. Verpiss dich. Ah, scheiße, ich bin abbremst. Hallo? Nein, ich hab grad so mitgerissen. Ach, Digga, verpiss dich. Warte, kick. Na ja! Sorry, aber ich hab nur weggekickt. Und dann bist du dahergekommen und dann hat er dich noch mitgenommen. Du kleiner Wichser. Ha, ich hab die Kurven besser erwischt. Ja, wenn er kommt. Das is eh die blödeste Map, die wo's gibt. Das is so e blöde Map. Der FXXK. Haben wir nicht den auch geholt? Von unserem Crew-Level? Na, weil sonst wär ich auch nimmer Erster. Scheiße, er hat mich überholt. Digga, es is so unfair. Er is halt viel schneller als ich. Ah, er hat einen Unfall gebaut, jetzt hab ich ihn fast. Scheiße, wie er. Ich bin hausig, hausig. Ehre. Oh, ich hasse die Map so stark, das ist. Dann fahr ich nimmer, wenn mir der nochmal Einladung schickt. Wer ist der? Control. Wart, ich tu einmal schnell das Auto von dir, wenn ich's noch hab, auftunen. Weil das is auch net OP. Wart, ich geh schnell in die Garage. Oder wart, ich schau erst einmal, ob ich den Wagen noch hab. Weil dann kauf ich mir noch schnell. Wie heißt der nochmal? Ah ja, Lancer Evolution, oder? Ha? Na, ja, der Porsche is nochmal ein wenig besser, aber der is blöd. Vor allem der lenkt sich so geil, der Lancer. Der hat ja schon eine geile Lenkung. Was für ein Digga, mit dem macht's keinen Spaß. Es macht Spaß, wenn man gegen den fährt. Nicht schlecht. Die Zeit der Rostlauben ist offenbar vorbei. Ich hab noch einen, aber ich hab noch ausgebaut. Mein. Ja, net. Also hab ich koi Teile mehr, hab Ulti-Teile, obwohl ich, ja, ich hab halt immer ausgebaut wahrscheinlich. Ich muss aa noch a wenig fahren, dass ich mein FX fix kann. Na, kann ma net. Das geht net. Kann net gehen. So 70, glaub ich, 70.000. Brauch aa noch a wenig Kohle. Dann du, ja. Brauch noch Kohle für Nitro, dann müsst ich das haben. Dann fahren ma nochmal Rennen. Ja, dann fahr ich mal mit jemandem vielleicht. Was? Na, die kostet 70 oder so. Ja. Na, 70, 80, so etwas. Ja. Macht aber irgendwie gar keinen Sinn. Ja, schon, aber in echt ist der Porsche auch nicht besser als die anderen. Digga, meine Sounds buggen grad a wenig. Ich hab noch vier Flaschen Nitro, ich brauch noch e neies, aber ich muss noch das Rennen fahren. So, wär easy. Oh, das ist scheiße. GT 3, net 2. Ja. Den hab ich emol gehat, was is noch? Wie die. Lul, wenn ma Rennen öfter fahrt, dann kriegt ma immer weniger Kohle. Ich krieg da zum Beispiel schon mehr. Kaufst du? Ja, fahren wir mal ein paar Rennen. Okay. Ach Mann, aber fahr net gegen mich mit dem OP-Porsche. Ich glaub, ich hör ihn schon. Zeig. Ja, ja, den OP-Porsche. Aber du musst für einen anderen Motor neu bauen. Dass er richtig abgeht. Ich kann das ungefähr, wenn ich drin hab. Na, oder net. Na, oder net. Na, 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 na. Ja, wart, ich schau schnell. Ich fahr die eine Runde noch schnell. Ja. Außer der GT3, der is geil worden. Der war so schwarz. Das Geile is, beim GT3 gibt's so weiß Licht, das schaut auch net so geil aus. Immer nur so kleine Lippen. So is. Na, hab ich net, glaub ich. Komm, fahr ma. Wart, ich schau noch schnell, wie der Motor is. So. Also. Ist kaputt, aber da hinten ist ein Kocher. Der Motor, den wo ich drin hab. Das, ich hab den schon so lang nimmer angeschaut, den Wagen. Is der 3,5 Liter V6 mit 913 Spitze-PS. Ja, aber das is der Standard, oder? Ich weiß net, kann sein, dass das Standard is. Komm, fahr ma rennen, weil ich brauch Kohle. Komm, aua. Bitte. Mann, den brauchst du jetzt eh net, weil mir mit niemandem fahren. Na. Ich nemm jetzt den Ding her, den, wo du vorher gefahren bist. Weil ich hab jetzt do Teile gebaut. Na. Weil ich den jetzt grad aufgemotzt hab, deswegen mag ich den ausprobieren. Warum hast du noch einen? Ich fahr halt den. Na, aber du hast ein wenig Kohle gekriegt vom Sahne. is blöd, ja. Ich hab gar kein Lambo mehr. Ich glaub, ich muss mir ein Lambo holen. Oder? Oh, Porsche wär noch ein. Ich hol mir Porsche. Beschleunigung is egal. Hä? Lambo is normal immer Standardmotor, der beste. Net? Ich seh's net. Ah ja, der. Oida, ja, der is geil. Ja, so schwarz-weiß mit so Viereck drin. Das is aber net gut gemacht. Aber eigentlich schon. Das is trotzdem net gut gemacht. Ja, mei, du musst nur das Ding hier da als Übergang. Is aa net schwer. Ja, schaut trotzdem geil aus. Der hat halt gute Fantasie gehabt für das Auto. Egal, ich nemm hier Nitro her, ich vergiss das immer so komplett. Ich konzentrier mich immer voll aufs Fahren. Was hast denn du drin? Ich hab da ein bisschen Motor in dem Auto drin. Evo, Evo. Den hab ich eh noch als Driftauto. Ei, ei, ei. 800 Meter fast. Ja, 800. Drecks Lambo. Fuck, ich bin über dran gefahren. Ja, jetzt is er noch 200 Meter, der Fuck. Der zeigt, der kommt net da. Ah, Scheiße! Jetzt abbremst. Mit dem scheiß Checkpoint. Hä? Dann fahren ma noch eine. Es bringt noch a weng ebbs. No, no, no. Nee. Rennen bringt viel mehr als die ganze Zeit im Wald. Bevor zu rennen, kannst du fahren, was du willst. Magst du mitfahren oder net? Ich brauch a weng Kohle. Ah, mir dun eingeladen zum Rennen. Fahr ich mit. Resortstrecke, ah, na, da fahr ich net mit. Da kriegt ma ko Cash. Die gibt's schon in echt, bloß es san Wildfremde. Ach so. Fährst du Solo-Rennen? Wow. Der Luke so, na, das buggt gar net. Ich hass Forza. Ja, RS6 wär geil, wenn der in Need for Speed drin wär. Das muss ma aa schon wieder net verstehe. RS6 is net drin, aber S5. Ich mein, du magst groß net, du hasst groß so stark. Ich bin ready. Das is so e Scheißlied. Hey yo, my best friend's rich, check. Nee, aber jetzt mal Spaß beiseite, Leute. Im Endeffekt, das ist alles nur Materielles. Das sind alles teure Spielzeuge, die machen Spaß, klar. Aber im Endeffekt geht's um andere Werte. Was? Was? Was redst du grad? Nix. Was? Was geht schon? Mit wem redst du? Digga, was braucht man da für en Motor für den Golf? Weil der is so a net scheiße. Golf GTI. Momentan weiß ich noch nicht. Ah, ist wieder ein Club. Von draußen. Ah ja, da. So, wir haben total. Digga, guck mal, hier hat schon einer versucht. Ach Mann, es lohnt net. 20. Ja, der Nitro. Das ist ein Motor. So, Leute, also, Standard ist ja hier der Motor drin, ja. Und der kommt jetzt komplett auf eine Bewertung von 330. So, eingebaut habe ich jetzt hier den 4,0 Liter V8 Motor. Und ihr seht jetzt gerade nicht, aber jetzt könnt ihr es wieder sehen. Es ist der beste Motor. Ja, alles andere wird ja überall nur langsamer. Eine lustige Sache noch: Einen Motor hatte ich, das ist der einzige und, also ja, zumindest der erste Motor, den ich jetzt hier gefunden habe in dem Spiel, wo ein Kompressor Sinn macht. Und zwar der Zentrifugalkompressor, ja. Nämlich bei dem 3,8 Liter V8. Da ist der Zentrifugalkompressor der beste. So, und worauf ihr aufpassen müsst, es gibt zwei 4 Liter V8 Motoren, ja. Der eine, das könnt ihr hier ungefähr hier unter der Nitroflasche sehen, der geht bis maximal 1014 PS und der andere geht Fort 4,0 Liter hat der da eingebaut. 4,0. V8 mit wie viel PS? 1014. Das ist nochmal der. Ah, 200.000 muss ma hiebladeln. Komm, fahren wir bei Rennen. Was machst du grad? Hallo? Hallo? Na gut, dann halt net. Hallo? Hallo? Was hast du da? Ja, weil du vorher nix gesagt hast. Hast du schon GT3? Ja, sollt ich mir nachholen. Weil ich wollt eigentlich mal mein Golf aufmotzen. Ja, dann motzt du deiner von den Golf. Komm, fahren wir Rennen. Kann man rennen? Okay, ich lande. Warum? Digga, sonst bei mir aa mal so lang. Was ist denn los? Der kann später aa noch spielen. Der kann später aa noch spielen. Ja, okay. Scheiße, ja, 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 wart. Sorry, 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 Billo. Welcher Wagenstufe fährt der Auto? Ja, meins 391. Wart, ich lande schnell. Mustang. Gar nicht richtig, was selber. Einfach aus Spaß. Bursche. Gibt's eh kostenlos. Meine ist so richtig scheiße. Warum? Magst du nochmal? Ach, nein. Ja, ich muss nach Hause machen. Soll ich überreden, ob ich Rainbow krieg? Der.